Цӕгат Кавказы фӕсивӕдон ахуырадон форум «Вектор спасения Кавказа» архайынц суинаг ирвӕзынгӕнджытӕ ӕмӕ бархионтӕ нӕ республикӕйы ӕмӕ Уӕрӕсейы нӕ регионтӕй. Форум арӕзт у дыууӕ къӕпхӕнӕй. Фыццаг уал архайджыты зонгӕ кӕнынц теориимӕ, уый фӕстӕ сӕ зонындзинӕдтӕ ӕвдисынц практикон хуызы. Ахуыртӕ аразынц Цъӕйы. Бӕлвырддӕр Дзӕдзойты Фатимӕ радзурдзӕн. Перевернула на его же конечность. Естественно, она нанесла ему дополнительную травму. Ни в коем случае вы не должны навредить человеку. Ам цы уавӕр ӕвдыст цӕуы, уый арӕх ӕрцӕуы. Адӕймаг фӕсури. Фӕлтӕрдджын инструктортӕ студентты ирвӕзынгӕнджыты ахуыр кӕнынц фыццаг ӕххуысы техникӕйыл. Архайын хъӕуы тагъд, фӕлӕ арӕхстгай. Сӕйрагдӕр у адӕймаджы цард. Фыццаджыдӕр хъӕуы улӕфтмӕ байхъусын. Колено. И потихоньку переворачиваешь. Она должна быть у тебя под углом, чтобы он не перевернулся на живот. Уыцы рӕстӕг иннӕ къорд ахуыр кӕны зӕрдӕ ӕмӕ рӕуджыты реанимаци раст скӕныныл. Зӕрдӕ куы ӕрлӕууы йӕ куыстӕй, уӕдӕй фӕстӕмӕ скусын кӕнын зын хъуыддаг у. Ахсджиаг у, цӕмӕй адӕймаджы уавӕр ма февзӕрдӕр кӕнай. Арина Ишбулатова форуммӕ ссыд Башкортостанӕй. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй инструктортӕ хорз ӕмбарын кӕнынц. Ахӕм уавӕрты архайын хъуамӕ алы адӕймаг дӕр зона. В форуме я участвую первый раз и Ӕз ацы форумы фыццаг хатт архайын, Цӕгат Ирыстоны дӕр фыццаг хатт дӕн. Ам ӕрдз ӕмӕ горӕты уынгтӕ тынг рӕсугъд сты, сыгъдӕг уӕлдӕф. Абон пъланмӕ гӕсгӕ ахуыр кӕнӕм адӕймагӕн фыццаг ӕххуыс бакӕныныл. Мӕнмӕ гӕсгӕ алы адӕймаг дӕр хъуамӕ зона ацы хъуыддаг. Фӕсивӕдон ахуырадон форум «Вектор спасения Кавказ» Цӕгат Ирыстоны арӕзт цӕуы ныр дыккаг аз. Мадзал аразджытӕ Уӕрӕсейы фӕсивӕды агентад, ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрад ӕмӕ ӕппӕтуӕрӕсейон студентты ирвӕзынгӕнджыты корпус. Нӕ бӕстӕйы алы горӕттӕй Цъӕймӕ ссыд 100 архайӕгӕй фылдӕр. Они проходят СЛР и правила оказания первой помощи, в принципе, все. Завтра у них будут пожарная подготовка, работа с гидравликой. Также они узнают, как правильно себя вести, оказывать допсихологическую поддержку. Форумы фӕстаг къӕпхӕн ахуыртӕ. Фӕсивӕды адих кӕндзысты цалдӕр къордыл ӕмӕ кӕсдзысты, ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты сӕхи куыд ӕвдисдзысты, уымӕ. Ӕрыгон ирвӕзынгӕнджытӕ зынгирвӕзты фӕстиуджытӕ иуварс кӕндзысты, уыимӕ ма сӕм цы зонындзинӕдтӕ фӕзынд, уыдонӕй практикӕйы хуызы пайда кӕндзысты. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзапарты Георгий, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.